Marahaba mendji wandzani mringao ye mapicha yahatru ndasi nanyi kamwe nande rangu tasinge si pvanu ndasi nanyi djumwa umonise inamna ho urahafu upepeyao hususwani harumwa omdji wa Fumbuni, baadhwi za mashababi wadjuha rangu osiku wa djana hudja leo hutria urahafu harumwa omdji wa Fumbuni rangu le tasi la leo. Isababisha we zile raha ndizinu izo ngeridjihundrao harumwa karibu ne le daho la dzihiro la lapitali, minu harumwa e lapitali ya Fumbuni, mahala ni raka udjihundre harumwa ze dakika za mwiso zinu, djumwa ufanye urahafu. Sha ketsusababisha ukana mongoni mwa izo, harumwa omdji wa Fumbuni rangu ele tasi la leo, hususwani wanazidjana wanu wandjia ndziani ho utria urahafu harumwa omdji wa Fumbuni, na swaba kana utraswana mbali na mbali, hususwani harumwa o urahafu, na djumwa nizo nana washukuria enamna jitihadi waifanyao rangu ele tasi la leo, ho mtria urahafu harumwa omdji wa Fumbuni, mongoni mwa izo ho mdjitoleo hao, haba wadjitolea. Ndrongoo hama ndizinu rwamba Mngu, djal izza lillahi, kaketsina zimshindao. Madhwamana hususwani harumwa omdji wa Fumbuni, waredzitso ndrongoo hama ndizinu, wazitria ndziani, ho mtria urahafu, ina wakati harumwa le bavu. Hususwani harumwa emidji, harumwa omdji wa Fumbuni. Sha leo inu bashe, kungumanyo hama ndelinu wandjia ndziani, wanazidjana watiti maha. Sha waonesa ka lazima watrie urahafu harumwa omdji wazaliwa, rangu ele tasi la leo. Hau, rangu osiku wa djana hudja leo, mongoni mwa izo rikaya, rangu ole tasi la leo, ho mtria urahafu harumwa omdji wa Fumbuni. Mongoni mwa izo ngeronao baadhwi za mashababi, wendji wapepeyao harumwa omdji wa Fumbuni umfanyo hazi, hususwani omtria urahafu unu. Ezega, aende hili ni poubelle nga toto. Kasengeni. Na zinu pia ngamwonao enamna eze hazi zendeleao harumwa omdji wa Fumbuni. Nao wandisa rangu opvotera, ho waswili pvanu hunu lapitali, na uzia pvanu, sha ngerombo Mngu rikazane, osiku wa leo, watrie urahafu harumwa omdji wa Fumbuni, na ngamwonao enamna jitihadi zilio, hususwani oho shababi unu, he namna watria anzma ndziani, omfanyo, ho mtria urahafu. Mongoni mwa izo ngapvo wana mabeni warengao, yo posho laho, baadhwi ze mashababi wadjihundrao pvanu nana, baadhwi nusu waonao ndziani, watruwao, wasaidiao, hususwani emafura, warenge emadjaya, baraka wanazidjana wanu wadjitolea rangu ele tasi la leo, umfanyo eze hazi. Na ngamwonao mze ulo pvanu, Alhaji Kasenge pvanu, mongoni mwa izo enamna yafanyo ze hazi, na ngamwonao enamna oshababi ridjihundrao pvanu djumwa utria suraya, hususwani harumwa omdji wa Fumbuni. Na hususwani ngeridjihundrao karibu ne le daho lahe dzihiro, minu harumwa le daho lahe elapitali harumwa omdji wa Fumbuni. Na roroha pvanu ngerombo Mngu ruwaswili harumwa eshindo sha Fumbuni, karibu ne shindo, ratria urahafu tsena. Ba, yao mahalani kokaya hususwani rangu oshababi, rangu owadzadze hatru, mahalani hama nda pvanu, baraka randisa harumwa ze plasi, ruwaswili harumwa le djumba la dzihiro la lapitali, na wakati nuwo lazima ritsengelee harumwa eshindo sha Fumbuni, mongoni mwa izo ratria urahafu yapvo. Nana, kena uzia pvanu, sha ngerombo Mngu, djal izza lillahi, kaketsina zimshindao. Ena Fumbili, wanazidjana wanu watrilwa mbi, watrilwa shime ne madhwamana wa Fumbuni, mongoni mwa izo ezi hazi zinu djo ushinda zirenge suraya, harumwa emakati yadjao ngaridjuwa ka wakati wa mwiso unu, wasababishiwa uwade, udjihundrao harumwa entsi, hau udjihundrao harumwa entsi, minhu harumwa el Juzul Kamar. Sa ono hama ndizinu lazima wandru wahakilihe, hususwani harumwa emidji ya mbwa, harumwa emidji mbali na mbali, wawonese suraya wade unu wandru wauzie hatru harumwa entsi yahatru. Dakana wakati nda unu wo, oshababi wa Fumbuni, wanazidjana watiti ushababi, watria anzma, utria urahafu harumwa omdji wahao, na kwadjarenga leo bahi, sha ngwaombo Mngu ena Fumbili, wado tria urahafu unu. Na urenga emandza djal izza lillahi kaketsina zimshindao, rombo Mngu ndjema hama ndi zinu zipepeye harumwa emasiwa yahatru, ipepeye harumwa emidji yahatru, ipepeye harumwa emabavu, hususwani barakana wanazidjana wanu watra anzma rangu osiku wa leo, omtro mrahafu harumwa omdji wa Fumbuni, na ngarombo Mungu usiku mwedjao wahundrihe midji ya saya, tsike Fumbuni bahi, nana wanazidjana wa saya pvao wado pepea harumwa emidji yahawo, hususwani omtro mrahafu, rudo shinda ruwani hatru no wade ushinshiwao harumwa entsi, na wade uremao harumwa entsi, ena wakati ushemezao owade he kolera, na zinu pia ndo uonesa ndro kana wakati ndaunu kotsina badi shena ranya ngena haki yahe yadjisawe harumwa ezi hazi zinu yafanye ezi hazi. Ritsike harumwa janibu fulani ka, pvanu ntsufanya ba inu janibu fulani hau inu namna fulani, sha idjishinda ipepeye, ndo ulekeza harumwa emidji yahatru, ndo ulekeza harumwa emasiwa yahatru. Ngu hama ndi zinu, rishinda rishemeze ka ritsidole waka paka mndru fulani, hau fulani, hau paka la mairie, hau paka janibu fulani. Sha haso zipviye, ena mndru ngudindwa nele fuvu harumwa omdji wahao, hau harumwa entsi, yatsange ele fuvu lahe, la uka ngamwonao wanazidjana wanu ngwatsangao rangu osiku wa leo, ele djuwa ngelidjo heya harumwa ele bavu, harumwa omdji, na hanu ngu hama ndi zinu kwatsu ziya pvanu ka dahunu bahi, sha ngwambo Mungu lifanye nkungumanyo, lishinda lipepeye harumwa masiwa yahatru. Na zinu pia ndo mwonao ukana wangali mapidja wahe ntsanu kwa ntsanu, harumwa meka ngaridjundrao harumwa omdji mdzadze wa Mbadjini, minhu harumwa omdji wa Fumbuni. Marahaba mendji wandzani mdungao emapidja yahatru, kersula wa omonisani. Bo, boyu, ritsirenge ratsanganya pvamwe djabala, rakaswiri. Ha? Ritsanganya nu pvamwe djabala, rike. Ewa, ewa, haya. Marahaba mendji na ngamwonao namna ezi hazi ziendeleao, hususwani harumwa omdji wa Fumbuni, na ushukuru ya Mungu enamna ushababi wanazidjana watitimaha, enamna watranziani ya zanzima zi na shala anza lillahi, ngarombo Mungu le kungumanyo linu lidumu. Hususwani litsike leo bahi, sha na lidumu harumwa omdji wahatru, lidumu harumwa masiwa yahatru. Bahi ndo djitrendesa sura ya hama ndi zinu, rudo wana hususwani neze nkudi zipepeyao harumwa emasiwa yahatru, hau harumwa emidji yahatru. Wandzani watukufu mdungao emapidja yahatru. Ndo mshukuriyani nana ndjema ndrovu ndizo rimwembeleoni hanyu ntsi pia, hususwani mdjihundrao harumwa lidjizo kamari. Shiamba garangu. Ewa. Ewa, marahaba mendji na zinu pia ngamwonao enamna ezi hazi zitriyao sura ya harumwa ole bavu, harumwa omdji wa Fumbuni rangu ele tasi la leo, wanazidjana wanu rika rangu saa 11 djumwanizo wanazidjana wanu wandjia ndziani omtriyo sura ya omtro sura ya harumwa omdji wa Fumbuni rangu harumwa omdji. Marahaba mendji ngamwonao enamna ezi hazi zidjihundrao rangu ele tasi la leo harumwa omdji wa Fumbuni. Kase! Kase poubelle. Ewa, c'est bon. Na ame garibira ndao. Garibira za dju, za dju, ha? Bana ame garibira bala. Na wakati ndaunu wanga mwenao enamna ezi hazi zitriyao sura ya harumwa omdji wa Fumbuni, rangu ele tasi la leo. He wanazidjana watitimaha, enamna wazitwao ndziani. Na sina. Watu washonga. Watu harumwa tumi. Ena mabelo nando. Na zinu pia ndo mwana wa namna ezi hazi ziendeleao harumwa omdji wa Fumbuni. Haya, marahaba mendji nasi. Pedro Djisemandza Djalanza, djeri wena netsena harimwa dakika nshashi pvanu, na ndo mwonisani enamna o urahafu pepeyao harimwa omdji wa Fumbuni, rangu wele twasila leo, he mashababi wadjihundrao pvanu, na udjusa Mandza harimwa menekana enamna eze hazi zendeleao zinu. Pia ndo shukuru ya Mungu enamna wanazidjana wanu watowa mouvement rangu ele twasila leo, omtru mrahafu harimwa omdji wa Fumbuni rangu ele twasila leo. Marahaba mendji. Bo, mwana usina rangali watoleze mwe, ba wala watawa. Basho rwalipva watowe madjayi. Ah, narira watsa. Ehe, nde namna ya rano ndjile madjayi. Marahaba mendji na singeromo. Ha? Lijela mangu watunu mafura, watunu wapvo, ba watawa, ba ngamdjoka. Namdjere ndrazi ya wapvo hayini. Bali djamba wala renge mafura. Na urenge mandza Djalanza lillahi, rimwa meneka ngesi pvanu, djumwa uwonisa eze namna ridjihundrao harimwa unyama rangu fanya hazi. Eze hazi, enamna zifanyishihao harimwa omdji wa Fumbuni rangu ele twasila leo. Sha ketsisababisha ukaya wandru fulani, wandru fulani sha hasontsi pia, ngeridjihundrao pvanu, djumwa ufanya eze hazi harimwa omdji wa Fumbuni. Mongoni mwa izo, ena mndru ulono mhono kosheni hahe nguto, hasaidia eze hazi, hususwani harimwa omdji wa Fumbuni. Nde namna yo la marwa djira trono zo moto. Ah, na wonisa ndroka ketsi janibu fulani hau fulani, sha hasontsi pia, ena mndru djishinda harimwa mhono kosheni ngusaidio, he jitihadi zinu ho mbeyo harimwa omdji wa Fumbuni rangu ele twasila leo, na udjusa mandza Djalanza lillahi kana, ndrongoo hama ndizinu nazidumu harimwa emidji, zidumu harimwa entsi, zidumu harimwa emabavu, zidumu harimwa emasiwa yahatru, zindro djika usondosa o urahafu, urenge nvuu harimwa entsi yahatru, hususwani rangu omtrio, hau omtrio urahafu harimwa omidji yahatru. Kertu, nasi kena ula wa ushukuria Mungu Djalanza lillahi, hususwani wanazidjana wanu rangu ele twasila leo, homdjo ndziani, homtro mrahafu, harimwa omdji wa Fumbuni, plasi zindji zaviriliha, hususwani lele daho dzihiro la lapitali, mongoni mwa izo wanazidjana wanu wavirilia, djumwa utowa urahafu harimwa ele daho, ketsi pvanu bahi, sha ena mahala, usiku wa leo, ronisa ndrokana rangu saa 11, wandjia ndziani, mfanyo eze hazi zinu hata udja pvahanu rono saa 4 na dakika 26, ketsisababisha uka wa décourager sha wonisa kana ukairi harimwa si ndo wonisa, wane no urahafu. Ritso urahafu harimwa entsi yahatru. Riwane ne zinkudu, hususwani harimwa entsi yahatru, hususwani harimwa emabavu yahatru, hususwani harimwa emidji yahatru. Ngeridjuwa kana, wakati wa mwiso unu ushemesiwa uwade, hususwani harimwa emasiwa yahatru. Ketsisababisha ukana harimwa emidji yambwa, mongoni mwa izo ndo djishinda iwanise harimwa eze hazi zinu, itsondese o urahafu, uwane harimwa emidji yahatru, hususwani harimwa emidji yambwa, lazima rishemeze, rikikilie enkodo inu, rikikilie harimwa emidji yahatru, dja ushinda riwane ne uwade ushemeziwao harimwa emasiwa yahatru. Marahaba mendji wandzani mdungao emapidja yahatru, nasi ngamwona uka ngeriwanao ne ledjuwa, ngeriwanao ne zetabu mbali na mbali, na ushukuria Mungu Djalanza lillahi, kaketsina zimshindao, ba ndrongoo hama ndizinu, baraka ushababi unu, utria ndziani, zinu ndrongoo zinu, kena ulawa ushukuria Mungu, na mwambia nendo ka ngamwona namna wanazidjana wadjihundrao, bashe ngwao washashi, sha kwatsu washashi hazi, haba lazima, ka mndru asa tranzima eze hazi ndziani, yapvo lazima wandru waonise hata eze hazi zifanyishihe. Wandzani watukufu mdungao emapidja yahatru, nde unu ndo suna fana za usababisha harimwa wanu mkowa wa mwidja, ndo mfanyo eze hazi za midji, ndo mbasa wo omidji yahatru, hususwani omtro o urahafu. Baraka ngeridjihundrao harimwa omdji mdzadze wa Fumbuni, mahalani isababishao rangu le tasi la leo, kungumanyo la wanazidjana wasisimaha, wadjo onesa ka lazima osipitali wake urahafu harumwa omdji wa Fumbuni. Nana, zinu pia kena udja, harumwa omdji wa Fumbuni ndahi sha harumwa entsi yahatru. Jalla inda lillahi, zo ndizo rinda rishemeze. Hadjibu kana ndrongo zinu ziripasa, hasontsi pia ena mndru yaonese ze suraya zahahe harumwa omdji wahatru. Wandzani watukufu mdungao emapicha yahatru, ngasi pvanu ha ushukuru ya Mungu, nana wonesa ndro ka djitihadi zinu zahatru ndasi nanyi, rangu mdjihundrao nanyi, nana mdjihundrao opvondze, nasi kena ushukuru, ngedjo shukuriwa wadjihundrao opvondze, no hama ndi zinu wozitria anzma harumwa emidji, wozitria suraya harumwa emabavu, nda kana osipitali wendji harumwa wo ngwashukuriao wanazidjana wanu, nana omdjuho hawo harumwa omdji mdzadze wa Mbadjini, minu harumwa omdji wa Fumbuni, rangu ele tasi la leo ufanyo eze hazi zinu za upveya harumwa omdji wa Fumbuni. Zingarile mara, na ule maji. Naam, marahaba mendji. Wandzani watukufu, nasi kena ulawa mwanisa namna zi djitihadi. Ngadjo bale madjare de bala, ngadjo bale ndo pare ni bala. Na urenge djitihadi zinu, rushukuru ya Mungu, jalla inda lillahi. Marahaba mendji, wandzani watukufu, mdungao emapicha yahe ntsanu kwa ntsanu, nasi kena ulawa omwenisani enamna djitihadi, nane eze hazi zifanyishihao no ushababi wa Fumbuni, wanazidjana wasisimaha, sha kwadjasababisha kana eze hazi kwazifanya, nasi ngarombo Mungu jalla inda, djero na nene tsena, harumwa dakika nshashi.